Oke guys, kita akan ranking lagi. Kita sekarang ranking hewan. Tikus. Kemarin ada tikus di rumahku. Sampai 12 loh. 8 lah. Ini apa? Aku gak suka ini sih, hewan apa ini? 9 lah. Menyakitkan. Kelinci muayang sih buat cewek. Aneh-aneh. Tidak mau menjalankan kuda sih. 7 lah, aneh-aneh. Kambing tidak mau. Saudaraku punya kambing ya, tapi aku menjijikan. Itulah. Ke-6 monyet tidak mau. Ayam ya boleh lah. Mohon maaf, aku Islam ya. Terus aku memelihara babi. Masa aku agama Islam, aku memelihara babi. Ya Allah, bisa tukar apa enggak? Aku gak mau babi. Kalau nanti aku anjing 1, gak ada kucing, kayak aku cuma memelihara kucing, kok nggak di sini nggak ada kucing. Dah aneh nih rankingnya. Itu pasangan. Ini pula ya. Jangan benar. Kalau aku benar, aku sebenarnya aku nggak suka babi ya, karena menjijikkan ya. Juga aku Islam ya. Kalau Islam kan nggak boleh melihara babi, apalagi makan, nggak boleh. Ini cuma ranking aja, tidak beneran. Bye bye. Jangan lupa kamu suka, komen, dan like. Bye bye.